OTW lagi. Video. Hari ini kita mau mancing. Gimana Mas? Kapling dulu nih, muara Tengkurang. Kita udah bawa udang, Bawa udang. ya udang hidup. Oke. Dan kita udah setting, Perlengkapan udah siap semuanya. siap. Ini Oke. ya sedengkot. Semoga Oke. kita strike. Mantap. Mantap. Sobat, ini udah ada di muara Tengkorak di situ. Di mana, Bos? Lihat spotnya. Oh iya. Ya kan? Semoga hari ini kita strike ikan kakap putih. Kakap. Ya, Oke. siap. Udah bel. Punten. Rebom. Mau kemana, Bos? Mau mancing. Ya, akhirnya kita sampai juga di lokasi. Ini dia lokasinya ya, katanya yang banyak ikannya. Ya, dicoba dulu, setting dulu. Ya, Om Boy, gimana perasaannya? Indah sekali. Oh, indah sekali. Mancing Oh, biar dapat ikannya gede-gede. oke. Trek kali ini, wah, disimpan. Trek. Pemancing mania sedang sibuk sedang mempersiapkan umpan-umpannya. Wih, Om, pakai umpan apa? Udang itu. Oh, udang. Dong arek ngagebot makin gitu. Ntar ya udah bisa makan. Ya, Master lagi memasangkan umpan. Oh, cacing. Streknya nggak ketahuan. Lihat dulu. Woi. Mantap. Ya, biar Master yang mengatasi. Katanya agak berbahaya. Jadi harus hati-hati. Wadah ya. Ya, terus enek-enek boy.
dapat ikan. Ikannya cantik, belang kayak permen. Strike untuk kedua kalinya yaitu ikan gabus. Woi, ikan non yuk, Tongkol. Tarik kali ini apa yang terjadi? Tarik. Woi, masih ikan yang sama. Udah, sip. Tarik. Woi. Ikan non, Mang? Oke, kes kayak starter mobil. Oke. Break. Angkat. Woi. Mantap. Ikan cocolate. Tahan dulu, tahan. Dah. Strike. Mantap, bos. Aduh. Segede menel rupanya. Hari ini nggak tahu ikan apa.